Thini kunyaphelekile. Nina mathola silonyongade ngokuhlelama. Namhlanje siyafuna ukwazi isiseko sesini. Okokuba bekungenjalo ke kungenje. Senikhuphuphekabheka ke mokwedini. Senilahle zobukhokho nandeke zamadoda. Fumani madoda namhle sizwe sivukile. Iintsapho zonkonina nina bengamadoda. Amadoda onke iinkosi zawo. Ke zona zonkhomba kunqamata. Mna ke ndonyuka njenjenje. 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 Wow. Wawuhle umsebenzi. Kumgidi. Kwaye bebusila utywala. Amaxaxa avutha amaxeleli. Izinyolunyolu. Madoda iyasithuka le ndoda. Ubani? Ndithela ngoku. Ngumzi womkhulwa wam lo. Ava. Ngabantwana bomfo wethu aba namhlanje. Awumoshile. Bambeni, bambeni. Bawumoshile lo msebenzi. Hayi, hayi. Uzathi uvusile bendiphi. Kwakho. Mantutwana. Kusenzeka le nto. Anjena wena amanyala. Sikizi le nto enje. Hayi Nzodo. Ungakhathazeki. Akho nto anakalele. Namakhwenkwe ayile entabeni. Siphukuphundini sengcibi. Ubhuti uthini? Emva kwale nyophano uyenzileyo. Nxe Nzotho. Kuhle, kuhle Nzotho. Yabona apha wena uze uthule uthi. Ava okanye ndakukuqhekeza ubuka uphinde uvule loo nkebenkebeka yomlomo. Ava. Iyasibetha le nto. Asambe, sihamba. Iyasibetha le nto. Wake walibona phi iwele eli inci lisiba kuqala kunelidala? Eh? Wake walibona phi? Ah. Ah, si. Abawumoshi. Ndatsho kwakudala mna. Ndathi umzi wamadoda afana novuyisile aba. Afa awunawufana uphathwe zaphuselana ezifana nomgqaliso. Jonga ke ngoku khangela. Sisityhifili semfama yengcibi afa asizisile yona. Sisithuko. Nxe Nzotho. Ibe impazamo. Namakhwenkwe engathi awabonanga nto. Azintoni? Eh? Azintoni lo makhwenkwe ngicela ngawo? Kuhle Nzotho. Ingathi noko ngoku ngeske sibhekise imibombo ngasekhaya. Kuba ke noko ingathi idinga lakho lifezile. Uphambene. Uyabona apha utywala ubutye kakuhle. Ungabutyeli kum. Kuba mna nto kaqala. Xana ndisithi hayi ndazi into. Ndazi into bawo. Nangoku ndatsho. Kudala. Oyini. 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 Qaphelani iintlanga eziya kuphuma elwandle ziphethe umqulu ovela entshonalanga. Loo mqulu zenucukise ukukhangela kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. Kuba into eyathethwa yindoda ngovuko lwabafileyo ikhona. Ezo ntlanga zinwele ziyiphuyiphu, zeniqale ukuthetha kwazo, nenze ngokuqiqa nokuqonda. Ziyakubangwanyalala ziguqule iindlela zenu zinilawule. Iya kuba lixesha leemfazwe ezi zangentlanga ezo zasemzini. Ndiva intetho yentombazana abaya kuthi abaninzi yintshabalalo yesizwe ayiyi kuthetha zinto zomqala wayo iya kuthetha izinto ezithunyiweyo. Ndibona ixesha lomnyama okanye lembondembonde. Elo xesha kuya kukhula ukungevani nokungeva kwabantwana. Uhlanga luya kuchithwa lube phantsi kwentlanga zasemzini ezingaziwayo ezingwanyalala. Ubukhosi buya kuphelelwa ngamandla butshintshe bube yinto nje yomlomo. Kuzo zonke ezi zinto nina galani umqulu niwuphece imini nobusuku kuba uncedo luyakuvela ngokwaziwa kwawo okukhulu lo ngumyalelo wanaphakade. Kowu, ndaza kuphila ubomi obungunaphakade. Ndayibona ngamehlo am inkosi engumdala. Ingaba ndisagcinelwe ntoni na kweli hlabathi limagada ahlabayo, sizwe samazangwa? Ifani esindaba Iyintoni ingqondiso yoku? Bekutheni ukuze ndingalunyukiswa kokuqala? Oku kungenelelwa zizizwe zasemzini umqulu ekufuneka uphicothwe njani? Ndosuka ndiqale ngaphi na? Awu, kumkani, kwenzeke ntoni? Wathi cwaka mzangwa. Utyisa amathambo entloko. Wena Mtipha. Ingathi ngokugqibela lo umhlola siwubonileyo namhlanje. Azibithetha ukuthini nale nto? Inye Mtipha into ithethayo le nto. Ithi kuza amaxesha osizi phambili phaya. Yho. Uwathethile amazwi anjalo uVuyisile uMzodwa kwintetho yakhe yokugqibela kule thoboshana kanti uyayolela. Kwek madoda, ehe, azuba inkothovu yexhego elinjengam nje isagcinelwe ntoni na kweli phakade sizwe samazangwa. Magoqandini akwaXhosa. Maqhaji kaGcaleka. Kamalangana. KaNkosiyamntu. Katshiwo kaNgconde. Ndiphakamisa ilizwi lomntwana enkosi. Ah, Zanzolo. Ah, Zanzolo. Umbhekantshini bathuqungile. Inkunzi abayikhuza ukuhlaba ingekahlabi. Ewe. Yintsomantsomane le ajongene nayo umntwana enkosi. Xa kungoku isilo sixhalabile. Intshumayelo yasentabeni ifuna ukumelwa ngenyawo. Ewe. Hambani niyokugaleleka kwaNdlambe. Ewe. Ningazisi into iziyolo zakhona. Niqonde ngexalabo yomntwana enkosi. Nihambe niyogaleleka kwaRharhabe. Niphice niphengulule. Nize nibuyele ekhaya. Niphethe imibono yemboni uNtsikana. Ewe. Wena Sipho, makhulu. Ze ukhawuleze ndifuna usokutya abakhwetheni. Lide laphuma ilanga namhlanje bengekafumani ukutya. Ndiyoyika ukuhamba ndodwa makhulu. Awu, phofu uqhela kuya nje entabeni woyika ntoni? Bathi osabulela kukho into ehleli phezu kwentaba makhulu. Biza sabulela abo bakukhaphe nihambe nisokutya abakhwetheni. Babiza. Izasitya laa nto makhulu. Hambani, hambani Sipho. Hambani sanokutya abakhwetheni akho ndisentabeni. Hambani, ubize usabulela lo athathe naliselo akukhaphe. Sabulela, mbize, mbize azothatha iselo eli nihambe. Yinto esentabeni eyintoni leyo ngoku? Ayethe madoda, amaxhego am madoda. Ewe, oba umtimba ndaligqiba nixhego lam. Awu, inyange. Inyange. Ye madoda. Ngomlambo. Ngomlambo. Undaba mlonyeni into embi kwentsuku undaba mlonyeni umzi pheshe kweqwaninga nxungu phela. Nazi indaba ezimbi kwentsuku, nazi indaba ezimbi. Ewe. Ewe, nazi indaba ezimbi, umzi unxungu phela, nxungu phela umzi. Le ndaba le ifuna mna nawe sithi cwaka. Sathi cwaka njani mfondini? Sithi cwaka mvulane ngenene singade siyiloze. Ndiyayiva loo ndawo. Iingwevu zikhona. Hayi ke, ndawurhoxa ke iingwevu ke xa uthi zikhona. Hayi, siyekele kuzo. Andityebisele okokuba le ntshumayelo yasentabeni ihamba njani. Atsongo yakubusi. Nakumkani uyintsa ndimshiye ethe nkamala kangangokuba isigidimi sikhutshwe ngesiquphe. Ntsoke. Senje njeya uyakuphuthuma kwaRharhabe. Le ntetho. Eh? Ewe. Hey madoda. Balanda ekhondweni likaNtsikana. Kunjalo. Hayi mna madoda. Xa ndijongile kakuhle. Le nto le. Iyabafuna abaziyo osiyazi. Kuyafuna ke kuphakanywe kuthathwe into kuyo kosiyazi. Nakuhlala. Nje ngosiyazi bantoni naba? Ngento ithe ca ecacile ithe ca. Ayicacanga. Tyhini bafundi. Uthi icacile? Hayi. Iyabafuna osiyazi le nto. Iyabafuna nyhani. Umhlolo. Iyabafuna. Iyabafuna. Hen. Bendicele kwantlandlolo uba ke nindicacisele ngale ntshumayelo yasentabeni. Inje le nto xhego lam. Macala kamahle. Ewe baba. Ilizwi lokuqala. Ngokuva kwam. Lityimesele umnwe. Lagalela kuphela ngohlanga ekuthiwa lakuphuma elwandle. Lithi eli lizwi kufuneka silumkele indlela zoluhlanga. Sigqale ukuthetha kwalo kangangento kokuba senze ngokuqonda nokuqiqa kuba singathi sike salunikela olu hlanga igunya loba lisiphathe. Ewe. Lungasiqokodisa kule mihlaba yogogo bethu siphulukane namasiko ethu. Sibe yintoni emva koko? Khangela ke, sibe yintoni emva koko? Sibe yintoni? Saphulukana namasiko ethu. Nenzala Kodwa ke yethu. nasindawana ke. Kuthiwa ke aba bantu baphethe umqulu. Ukuba uphethe ntoni ke Nqosini? Uqulathe ntoni? Hayi madoda. Andazi. Umqulu. Andazi ke madoda. Andazi. Ethwa yiloo ndawo ke kanye. Iza kuthini wakubethi? Le yomqulu. Nakumqulu. Ekufuneka siwuphicothe. Ewe. Kanti asitshona esi sithunywa ukuba lo mqulu zeluxokise nowuphicothe. Akuthiwa wamkeleni lo mqulu njengoba unjalo. Kuthiwa uphicothe. Ewe baba. Wena kuyawukhonza uqamata. Ewe, uqamata mfundisi. Akutyhilele okulungileyo nokungalungileyo ngalo mqulu. Ukuze isizwe singatshabalali. Ewe baba. Ewe baba. Akunjalo Namzangwe? Kunjalo, kunjalo, kunjalo Tipha. Ndingakubetha emlonyeni ngwendini yamatipha. Le nto ithi laa ntetho yathethwa nguNompumza ikho. Wathetha ntoni na uNompumza? Oh, malikhumbule kaloku ixhego. Ukuba uNompumza ngulowo wathunywa kwaXhosa. Inkosi yamaZotsho eMzimkhulu. Kube nguni nakubamba ukuba aye kuqonda ngovuko lwabafileyo. Ewe baba. Ewe, natho ke yiyo leyo ke. Yiyo leyo kanye. Uyibambile lo mfo. Uyibambile madoda. Yiyo kanye. Uyibambile. Sithi ke isithunywa laa nto yayithethwa yiloo ndoda yovuko lwabafileyo ikho yaye iya kuthi ze icace ibonwe ngalo mqulu uvela entshonalanga. Nantsoke intsomantsomane. Awu madoda, kuthetha kuthini ukuvuka kwelabafileyo? Unompumza lo yena uthe wabona ntoni? Ithi ingxelo uNompumza waluhamba uhambo lwakhe lokuya kuhlola abafileyo, akazuza nto. Wahamba wade wayokufika kwaNdlambe, waginywa ziziyolo zelozwe. Akazange abe abuyele kwelakubo. Kanti ke Nqosini, ningayishiyi laa ndawo yentombazana, ibaluleke kakhulu madoda. Ngaphezulu kukho le ndawo yalo mfo ekuthiwa uza kusuka kwaRharhabe. Akuthiwa kufika ke kweli lethu kufuneke isizwe silulamele yena nemiyalelo yakhe. Ewe, ibalulekile madoda loo ndawo. Niyiqaphele, qapheleni madoda. Isuke ingahlangani ncam kum into yokuvuka kwabafileyo nokutshabalala kwesizwe. Sitshabalala njani isizwe abanye bevuka? Ingathi ayilula le nto njengoba siyithetha nje. Zigqale imilandu. yamaXhosa. Lo mba unzulu aninakubona ngamehlo enyama. Kwaye inyathelwe ngamandla indaba yokuphelwa kobukhosi. Ade athi amazwi okugqibela Eke. Kuyo yonke loo mbono. Ewe ba, ewe ba. Zenigcinane, ningaze nizilahle iinkosi zenu. Nasiphina isizwe siba luqilima xa sibambele. Ewe. Asiboni nto yakuxhalaba ngolu thando siluboniswe yintshumayelo yasentabeni. Ewe. Uvela nqanji usityhilele kuselithuba ukuze nathi sityhilele isizukulwana sesizukulwana sethu. Usukuthi wokukwentela gqainye ngabentabeni. Uyayanqanda ibhakhwe ya. Jonga jonga namakhwetha. Makwathi! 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 Nam kwakunjalo kum. Nam kwakunjalo kum. Nam kwakunjalo kum. Komani makwathi. Komani makwathi. Komani makwathi. Ulwaluko yinto esisithethe sendalo kumzi wakwaXhosa. Kuthi ke kungenjalo kuba amaxesha ayengaxeleshwe bubi, ayengambeswe zigigaba ezixhomisa amehlo. Abakhwetha babexhamla amathuba olonwabo endle. Ebeqeqeshwa ngantlantlo zonke isithuba seenyanga ezintandathu. Emva kwelo thuba ke babe bazuze ubukroti obubuqabelisa ebudodeni. Kutheni na mkhwenyana? Kutheni ungasaloboli? Uyazeka.